Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Halo sobat mancing dimanapun kalian berada, jumpa lagi bersama saya di channel GR Prakoso. Pada kesempatan siang hari ini Mas Bro, saya mancing lagi bolang menggunakan perahu bersama teman saya Mas Surabaya. Mudah-mudahan hari ini bisa mendapatkan strike ikan belana. Oke Mas Bro, terima kasih, simak videonya sampai selesai dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Wah, go. Telepon bro. Jangan gede bro, mantap bro. Wis lu tak gambar mati le. Lali aku bro, buat dia ini. Masih sentuh mengenai. Toldu. Mantap. Mantap bro. Ini bro. Manis.
terus bro, terus bro. Pasang bro, pasang.
lagi Mas Bro. Itu terus dido. Itu terus dido San. Untuk badi. Aku balik ke Pengkele. Iki godo lo. Tengari yo. Sing ngene yo. Dipanggil lo itu, Lek. Panggil lo. Panggil lo. Ngeri ya. Yo. Aku balik mari 40. Kulo kalih anu Wisnu. Balik mari mengke. Aku yo 20-an nih. 20. Kabar mati yo. Gitu telu Lek. Ayo. Lokasi ini yang terakhir wingi ya. Akhirnya ketangkap juga. Bro.